Dikatakan famal hayat illa li ahli ilm wa mal maut illa li ahli jahl. Tidak ada kehidupan kecuali kehidupan hanya miliknya orang-orang yang berilmu, dan tidak ada kematian kecuali kematian hanya miliknya orang-orang yang bodoh. Al jahlu qabla mauti mautun li ahli fa ajsaduhum qabla al kuburi kuburu. Orang-orang yang bodoh, orang-orang yang tidak mengenal Allah, yang tidak mengenal Rasulullah, orang-orang yang tidak mengikuti Al-Quran, yang tidak mengikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad, orang-orang yang buta daripada agama, orang-orang yang buta daripada Al-Quran, orang-orang yang buta daripada hadis, orang-orang yang buta daripada sejarah baginda Nabi besar Muhammad, orang-orang yang hatinya dipenuhi dengan kesenangan dunia, kecintaan dunia, kemakmuran dunia, angan-angan yang tinggi akan dunia, harta, pangkat, jabatan, tahta dan kekuasaan, orang-orang yang hatinya tidak rasa takut. Wa kullu jadidin bal wa kullu kibarin yafna ana mayyitatun fadzikri bak. Ibunda Rasulullah Sayyidatuna Aminah, beliau bersyair sebelum wafat. Beliau berkata, kullu hayyin mayyit, segala yang hidup pasti akan mati. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, kullu man 'alaiha fan, kullu syai'in khaliqun illa wajhatul maut. Segala yang berjiwa, yang bernyawa pasti akan mati. Segala sesuatu yang berada di atas bumi pasti hancur, pasti binasa. Segala sesuatu zat, wujud, bentuk apapun pasti akan hancur kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ibunda Nabi mengatakan kullu hayyin mayyit, segala yang hidup pasti akan mati. Kullu jadidin bal, semua yang baru pastimu tidak akan baru selama-lamanya. Baju barumu tidak akan baru selama-lamanya. Mobil, rumah barumu, mereka tidak akan baru selama-lamanya. Daun-daun yang hijau akan ketika dia menguning, dia gugur jatuh dari tangkainya. Segala sesuatu yang baru pasti akan usang, tidak akan mereka baru selama-lamanya. Kullu hayyin mayyit wa kullu jadidin wal wa kullu kibarin yafna. Semua orang tua pasti hancur. Semua orang tua pasti binasa. Semua orang tua pasti mati. Ana mayyitatun, kata ibu Rasulullah Sayyidatuna Aminah, aku sebagai orang tua, aku nanti bakal jadi mayat. Aku sebagai ibu, aku nanti bakal mati. Ana mayyitatun fadzikri bak. Aku nanti mati, aku nanti jadi mayat, fadzikri bak. Tetapi mengenang aku akan abadi selama-lamanya. Kenapa? Faqad taraktu khaira wa waladtu tuhra. Karena aku telah meninggalkan kebaikan, aku telah meninggalkan anak yang suci. Siapa kebaikan yang ditinggalkan oleh beliau? Baginda Nabi besar Muhammad. Siapa anak suci yang dilahirkan oleh beliau? Baginda Nabi besar Muhammad. Sehingga setiap orang yang mengenang Nabi Muhammad, maka tidak bisa dilepaskan daripada mengenang ibunda beliau, yaitu Sayyidatuna Aminah. Setiap orang yang mengingat Nabi Muhammad tidak bisa dilepaskan daripada mengingat ibunda beliau, yaitu Sayyidatuna Aminah. Karena beliau adalah anak suci, kebaikan-kebaikan yang ditinggalkan oleh ibunda beliau. Maka seperti itu pula para ulama, para aslafun saleh, mereka telah wafat, telah meninggal dunia karena mereka meninggalkan kebaikan, meninggalkan ilmu yang bermanfaat, dan meninggalkan kenangan-kenangan yang baik. Ilmu mereka, amal ibadah mereka akan selalu dikenang. Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad Sahibur Ratib, beliau wafat, beliau meninggal ratusan tahun yang lalu, ribuan tahun yang lalu, tetapi beliau sampai detik ini dan sampai akhir zaman, beliau hidup dalam nasihat diniyahnya, beliau hidup dalam hikam haddatnya, beliau hidup di dalam adab sulukul muridnya, beliau hidup dalam ratibul haddatnya, beliau hidup dalam wirdul latifnya. Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu wafat ribuan tahun yang lalu, sampai detik ini, sampai hari kiamat beliau hidup dalam Ihya Ulumuddinnya, hidup dalam Mukasyafatul Qulubnya, beliau hidup dalam Miyarul Ilmnya, beliau hidup dalam Al-Wajiz Al-Wasidnya. Di Pontianak, siapa yang tidak mengenang, siapa yang tidak mengingat Sultan Abdurrahman Al-Ghadri? Beliau telah wafat ratusan tahun yang lalu, akan tetapi mengenang beliau akan abadi selama-lamanya, karena beliau meninggalkan kebaikan-kebaikan untuk kita semua. Oleh karenanya, saudara-saudara sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, nasihat saya yang terakhir di majlis-majlis taklim seperti ini, jadikan Sahibul Haul sebagai uswah kita, sebagai qudwah kita. Pulang dari ini majlis, bawa ilmu beliau, bawa waraknya beliau, bawa adabnya beliau, bawa khasyahnya beliau, bawa zuhudnya beliau, bawa qanaahnya beliau, bawa amar ma'ruf nahi
bahwa semangat beliau-beliau dalam membela agama Allah Subhanahu wa taala. Jadikan beliau-beliau sebagai teladan, pedoman kita dalam kehidupan kita sehari-hari. Qala Imam Malik muhibbal qaum yalhaq bil jamaah. Imam Malik berkata, pecinta suatu kaum di akhirat akan dikumpulkan bersama orang yang ia cintai. Almar'u ma'aman ahab. Seseorang akan dikumpulkan bersama orang yang ia cintai. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai suatu kaum, maka dia akan dikumpulkan bersama kaum tersebut. Jikalau kita mengikuti para ulama, mengikuti para aulia, mengikuti orang-orang soleh, maka kelak di akhirat beliau-beliau dimuliakan oleh Allah, kita pun akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau-beliau dicintai oleh Allah, maka kita pun pasti akan mendapatkan kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau-beliau selamat di dunia, selamat di akhirat, kita pun akan selamat di dunia dan selamat di akhirat. Beliau-beliau selalu dalam pandangan Allah, kita pun selalu dalam pandangan Allah. Tetapi jika di dunia yang kita ikuti adalah orang-orang yang durhaka, orang-orang yang fasik, orang-orang barat, orang-orang kafir, orang-orang yang lupa kepada Allah, yang tidak mengenal Allah, tidak mengenal Rasulullah, di akhirat mereka jauh dari Allah, jauh dari Rasulullah, kita pun jauh dari Allah, jauh dari Rasulullah. Mereka mendapatkan murka Allah, murka Rasulullah, kita pun akan mendapatkan murka Allah dan murka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena sekali lagi saya wasiatkan khususnya kepada pemuda-pemudi Islam Pontianak, jadikan para ulama, orang-orang soleh, para aulia, para waliullah, orang-orang yang berilmu sebagai uswah, sebagai qudwah. Jangan jauh dari majlis-majlis taklim seperti ini, dari majlis-majlis ilmu, dari majlis-majlis salawat. Sebab kelak di akhirat, perhatikan, kelak di akhirat jarak jauh atau dekatnya kalian dengan Nabi Muhammad, jarak jauh atau dekatnya kalian di akhirat dengan Nabi Muhammad, itu kadar kedekatan atau jauhnya kalian di dunia dari warisan Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad tidak mewariskan harta, pangkat, jabatan, tahta atau kekuasaan, tapi warisan Nabi Muhammad adalah majlis-majlis ilmu, majlis-majlis zikir. Para ulama, mereka lah pewaris Nabi Muhammad, penyambung lidah Nabi Muhammad, penerus pemegang tongkat estafet perjuangan Nabi Muhammad. Maka jarak jauh dekatnya engkau di akhirat dengan Nabi Muhammad itu menurut kadar atau jarak jauh dekatnya engkau di dunia dari para pewaris Nabi Muhammad, itu para ulama, dan warisan Nabi Muhammad itu majlis-majlis ilmu dan majlis-majlis zikir. Jikalau di dunia engkau dekat dengan para ulama, dekat dengan orang-orang soleh, dekat dengan majlis ilmu, dekat dengan majlis zikir, majlis salawat, tidak diragukan di akhirat engkau akan dekat dengan baginda Nabi besar Muhammad. Tetapi jikalau di dunia engkau jauh dari para ulama, jauh dari para habaib, jauh dari para orang-orang soleh, jauh dari majlis ilmu, jauh dari majlis zikir, maka dipastikan di akhirat engkau pun akan jauh daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang-orang yang celaka di akhirat adalah orang yang tidak bisa memandang wajah indah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita supaya duduk di majlis ini di akhirat kelak berkumpul bersama baginda Nabi besar Muhammad. Kelak di akhirat kita bisa berada di bawah payung baginda Nabi besar Muhammad, sehingga kita masuk surga bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin rabbal alamin. Kita doakan semua para habaib-habaib kita, para sesepuh-sesepuh, para habaib-habaib yang ada di Pontianak. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur beliau-beliau. Allah sehatkan jasmani dan ruhani beliau-beliau. Allah perkuat langkahan kaki beliau-beliau untuk membimbing kita semua menuju jalannya Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kita doakan guru kita Al-Habib Muhammad bin Husain bin Syihab, mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau. Allah sehatkan jasmani dan ruhani beliau. Allah perkuat langkahan kaki beliau untuk berjuang di jalan Allah demi tersebarnya Islam, demi kejayaan Islam, demi kemakmuran Islam. Allah Subhanahu wa taala hancurkan segala musuh-musuh beliau. Orang-orang yang ingin menzalimi beliau dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kita doakan segenap panitia yang telah mensukseskan ini acara. Mudah-mudahan Allah permudah segala urusan dunia akhiratnya. Amin amin ya rabbal alamin. Kita doakan juga para aparat-aparat yang ikhlas dalam hatinya membantu ini acara sehingga ini acara berjalan lancar dan sukses. Mudah-mudahan Allah naikkan pangkat jabatannya, Allah permudah urusan dunia akhiratnya. Tetapi jikalau ada aparat-aparat atau para pemerintah yang tidak suka dengan adanya acara yang berkah ini, tidak suka dengan adanya acara haul dan acara maulid ini, mudah-mudahan Allah hancurkan. Amin. Allah lulah lantahkan. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillah babuna, tabarak hitanuna, yasin saqfuna, kaf ha ya ain sad
كفايتنا، هاميم عين سين كاف حمايتنا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. والسيد العرش مسؤول علينا، وإن الله ناظرة إلينا، بحول يقدر ولا والله من غير محيط، بل هو القرآن المجيد في لوح محفوظ. فالله خير حافظ ارحم الراحمين، فالله خير ارحم الراحمين، فالله خيرا حافظا وارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.